Чо, пастабыстыр, я? Изеннер, аарлығ пістің килген чоныбыс, я, ине тілінің лекторийіне сыбыра чӧрчеткен кізілер, кем пастағызына килген, я. Піс пӱӱн пістің лекторийні чарытчабыс хакас чонның чуртына. Пӱӱн пістің лекцияны апарча история наукаларының кандидаты Артур Алексеевич Кырджанаков. Сірерге сӧс, Артур Алексеевич. Изеннер, аарлығ арғыстар. Пӱӱн мин пастағызын пу ине тіл мероприятиеде араласчам, пастағы лекция, минің азых лекция. Хай пірее кізілер таныминчам, хай пірезін танчам. Пӱӱн піс лекцияда теманы Нина Семёновна адаан, хакас чонның мында чурттары тіпче, но минің кӧрізімнең чурт сӧс ол усадьба, мин тілбес тіпчем. Ибілері, мында аймах пасха пістің чонның мының алнындағы полған ибілер, пӱдіріг хоостыра кӧрістер. Мында сомнар полар. План хоостыра пістің пу теманы хайдағ істегҷілер айғасханнар, кӧргеннер, сағамғы тусха читіре, пастағы сурығны кӧрістер. Анаң соонаң, анаң мының алнындағы пу туста чох пол парған ибілер, ол аразында алачых, ат иб, тос иб, кис иб, сол иб. Пу ибілер сағамғы туста олар чоғыллар. А мының алнында олар полғаннар 19 векте, 20 век алнын пасталчатхан туста. И полған на сурығ ӱзӱрзе, чарир сурығлар, и пістің лекция как диалог, лекция можно форма адирға орыс тілінең. И иң пастағы сурығ пістің историография. Пу теманы хаҷаннаң сығара істегҷілер кӧр пастааннар. Пістің культура хакас чонының иң пастағы, вот, тустар ол 18 векке саналча. А пу сурығны, вот, 18 вектегі істегҷілернің аразында Герард Фридрих Миллер иң пастағызын чарытча, ол позының, аның тоғызын сығарғаннар ӱр ниместе, ол чибіргі пастағы вегінде, 2009 чылда сыххан «Описание сибирских народов». Ол кинде сыххан, анда вот пістің чоннаңар, анда прай чоннарнаңар хайдағ ибілері полған таныхталча. И иң пастағы анда чарытча алачых, алачых хайдағ ол иб пістің, я. Ол адалча, алачых тілбес тіпче, как ол коническая форма жилища. И сӧс алачых, ол этимология саринаң пустуғ иб таныхталча. 18 векте паза ол ибті санапча хапчыға иб чарир. А кем мал тутчатханнар, олар кис ибтең чуртапчалар, но и пу алачыхты идӧк идіп алып чуртирға чарир. Аны кӧзірерге тың на кис иб хыринаң алза, ол най на ӱр нимес аны тіп таныхтапча. Миллердің соонаң 18 векте, но материалларда пар, Эбергард Фишерде пар, анда ол пістің чонның ӱстӱнзархы хакас чонынаңар таныхтапча ол. Анда конструкция пӱдіріг хоостыра ат ибізіне тӧӧй. Анаң ат ибізін кӧзіттім, и чоохтим. Ат ибізі ол орыс тілінең каркасно-столбовая конструкция. Пу прай ибілер, классификация хоостыра, и пастағызын Попов аны чарды пасхан. Но этнография наукада ол прай пӱдіріг хоостыра ибілер анда пастағы, ікінҷі анда, анаң пасха пӱдіріг хоостыра кӧрілче. Ол таныхтапча, вот, столбалар, турғызылығ и ат ибізіне тӧӧй таныхтаан. 19 векте мының мындар алғыдылча пу тема, кӧрілче. И 19 векте наа кӧрім, ол Николай Михайлович Ядринцевтің тоғызында «Сибирские инородцы» пар. Ол пістің не чонны кӧрбинче, а пасха хунҷых чоннардаңар ідӧк таныхтапча. И пу ибілер пістің Алачыхтаңар пасча ол и пасха даа. 19 векте таныхтирға кирек пістің пастағы учёный илбек, улуғ учёный, аттығ турғысхан ол Николай Фёдорович Катановтың ол отчёттарында, ол экспедиция соонаң пасхан анда, но анда тайығ итчеткен, пістің иб істінде итчеткен тайығ анда таныхтапча, и, но пӱдіріг хоостыра аның тың на пазылбинча. 19 векте паза таныхтирға кирек Иннокентий Иванович Каратановтың тоғызы «Черты внешнего быта качинских татар» пазылча ол тоғыс. Ол тоғыс Русский географическое обществода сыйыхха турғысхан, кӱмӱс медаль пиргеннер аның тоғызы ӱчӱн. Анда качинских татар пазылча, а содержание хоостыра ол сағайлардаңар пазылча. Анда ідӧк пір пу сурығ чарыдылча. 20 векте, 20 век пістің, 20 вектегі істегҷілер аразында, пістің ХакНИИЯЛИ-ның аразында, научный сотрудниктердің тоғыстарында иң пастағы пазылған анда Юлия Артемьевна Шибаева, Кузьма Михайлович Поточаковтың тоғызында, паза анаң соонаң Леонид Павлович Потаповтың тоғызында ідӧк пар пу чардых. Ну, мынаң таныхтирға кирек, пу істегҷілер аразында чертёж хоостыра ит Шибаева сығарған, аның тоғызы соонаң кір пирче историко-этнографический атлас Сибири, анда Попов чарыда пасча, и ол аның тоғызын анда сығар салчалар. Кузьма Михайлович Поточаковтың ікі тоғыс, монографиязы сых парған, аның «Культура и быт хакасов в свете исторических связей с русским народом» пастағы тоғызында. Анда сомнар пар, пу пістің ат иб сом, пасха даа иблернің сомнары пар. Аның ікінҷі тоғызында ідӧк чарыда пасча ол тоғыс «Очерки материальной культуры хакасов», 84 чылда сыххан, по-моему, или 82, 1900. Анда ідӧк ол юртының пістің тадар ибі, алай ағас ибі тіпчебіс, аның істін чарыда пасча, чарыт салған. Таныхтирға кирек, вот, иң пастағы, мин 19 векте таныхтабин халғам, сағынзам, Кузнецова и Кулаков тоғыс сығарғаннар, оларның «Минусинские и ачинские инородцы» тоғыс пар. 1896 чылда примерно сыххан. Ол тоғыста ідӧк мында фотографияларда, сомнарда пар, Алачыхтың сомы анда кирсілген, нинҷе турча ол, тура, хайди иділче пасха, ол Кулакова пасхан. Сомнардаң ал ползаң, ідӧк пістің 19 векте Островских Пётр Евгеньевич иң пастағызын сомнар олардаң пар. Ол тос ибні сор салған, 20 век пасталчатханда иң этнографтар аразында пістің пастағы этнограф тіп санапчабыс Степан Дмитриевич Майнагашев. Аның экспедиция полған, ікі экспедиция, 13-14 чылларда, 1913-14 чылларда. Ол аның чыып алған материаллары, сомнары, негатив, амғы туста Кунсткамераның сайтта анда. Аның где-то 500-ке чағын сом чарыдылған прай саринаң пістің чонның культура, иблер анда, туй итчеткен туста, и анаң пасха сари пістің чарыдыл парған. Таныхтирға кирек, істегҷілер аразында пістің тоғыс илееде сығар салған пістің культураның, этнографияның, пістің чоныбыстың Виктор Яковлевич Болтанаев, аның тоғыстарында идӧк пу сурығ кӧріл пирген, аның учебное пособие 96 чылда сыххан, анда хоостар пар, тадар ибізінің хоозы, паза анда ибізінде от алны, от соо, кибір оңдайнаң чарыдылған сурығлар кӧрілче. 60 чылларда таныхтаан историко-этнографический атлас Сибири сых парған, анда Попов чарыда пасхан пістің пу ибілер. Анда пу тоғысты ал полза, пістің чонны пір чон этнографический группаларда чарчалар, сағай, хаастар пасчалар, ибілерін чарытчалар. Пістің туста, сағамғы туста, 21 векте таныхтирға кирек, вот, істегҷілер аразында Игорь Леонидович Кызласов, аның тоғыс сыххан «Пратюркские жилища. Обследование саяно-алтайских древностей», 2005 чылда сыххан. Пу тоғыста таныхтирға кирек, сурығ кӧрілче, мының алнындағы пістің чоннарның палғалыстығ ол археологияда тагарский археологический культура адал парған, а хыдат пічікте ол пазылчалар динлиннер. Ол пір чон, вот, аның археологический артыс салған памятниктері ол чоннарның, мында пістің прайзына пілче поларзар, ол Баяр тағда, орыс тілінең Боярская писаница, кічіг, улуғ пар, анда аны істезіг иртірген Марианна Девлет. Анда сомнарда пістің иң пастағы тураларның сомнары. И палғалыстырча пу тура сӧсті и андағы сомнарның. Анда ағас ипке тӧӧй туралар, анда соонаң кӧрістір. И паза кис ип пар. Халғанҷы туста пістің пу сурығны чарыхха сығар салған Прищепа Евгений Валерьевич, аның тоғызы «Жилища населения Хакасско-Минусинского края в традиционной системе жизнеобеспечения в 18-20 веках на примере хакасов и русских старожилов». 18 чылда сыххан ол тоғыс. Мында пістің сурығлы ол наа ниме, анда істегҷіге наа ниме чоғыл. Ол аның алнында прай сығарған нимелерді ол сығар салған. Хоза наа ниме, ол анда генезис туранаң ол сурығны Кызласов кӧрген аның алнында, а наа ниме мында тың чоғыл пу монографияда. Минің халғанҷы тігҷіл сыххан статья пу сурығнаң палғалыстығ, «Традиционное промысловое жилище тюркских народов Саяно-Алтая». Анда улуғ ниме статья, анда мин кӧрчем, тиңнестірчем хонҷых чоннарның хайдағ пістің аңнап чӧрчеткен туста аңҷылар турада, ибде чуртааннар. Ол одаг адалча. Паза мында одаг, отах, отах ол покос времязында тынанчатхан чирде итчеңнер. Пірезі словарьда пасчалар как шалаш, балаган. Піди вот ал ползаң пастағы сурығны кӧрзе, пу сурығ сағамғы тусха читіре, ам даа пу сурығда хай пірее саринаң чарир істезігі. Мының алнындағы 18 вектең сығара паға сағамғы тустағы читіре, ам пу сурығ кӧріл пирген, но ам даа ӱнеттең терең істезерге кирек. Мында палғалыстығ сурығлар, Пірееде кӧбізі пасчалар, вот, пістің істегҷілер полған, тура сӧсті, вот, мының алнындағы тіп санапчалар, а наукада піреезі тіпче, пу орыстардаң кірген, и амғы туста ол азых сурығ санирға кирек. Пір саринаң сағынза, істегҷілер, ну, орыстар полғаннар, ну, национальность хоостыра уже даже и немецтер полғаннар. Пётр Первый хырых поларда Сибирьде істезерге. Прайзы даа пілчелер мында. Аннаңар олар пу орыстарның тураларын кӧріп алып, ну, наа ниме нимес тіп, аны істезерге тың на хайығ салбаан полар, может быть, 18 векте. Может, 18 векте пірее андағ срубный конструкциялар, вот, ағас иб улус нимелер уже полғаннар. А пістің наукада пасчалар 19 век ортазында сығара, 19 вектің и кӧбізі чон хаҷан кӧс пазарға тохтат салғаннар, и пір чирде чуртап сыхханда, анаң ағас ибілер пӱдіріп пастааннар. Пастағы сурығ пӧріл парды. Пірезінің сурығлар пар ба? Пу ағас туралары хаҷан пурнох полған анда, я? Я, андағ ағас туралар, пу боярский писанец, Бояр тағдағы пічікті, олар хоста анда кӧрче, ағас иб улус тур, мында кӧрістір. А ол пістің культура пурунғы мында чуртаан чонның палғалыстығы. Ал полза, вот, иң мындағ чарых кӧзідім пістің Хуртуях тас пар, я. Хуртуях тасты ол Окунев археологический культурадаң сығара, ол 3000 мының алнындағы памятниктер таныхталча. Олар пістің 19 векте, 18 векте пасчалар пазырған чон суранҷаңнар и сағамғы тусха читіре. А ол ранний бронза. Бронзовый век пасталчатхан сығара. Анаң окуневский, карасукский культурада анда тӧстер, пістің вильчатый тӧстер пар. Андағох тӧстер табылған, аннаңар Виктор Яковлевич пасхан, табылған карасукский культураның погребениезінде. И анаң тагар культуразының мында пічіктер, Бояр тағдағы пічіктер анда кӧзілче. Пірезі сағынча, но, пір чирде чуртаҷаңнар, кӧспеҷеңнер. И хайдағ-да чардых анда кӧс чӧрҷеңнер, кис иб полған тіп таныхтапчалар. Но амғы туста пу сурығ азых. Анда істегҷілер пір хыринаң кӧрчелер, пір саринаң. Алыптығ нымахта, ниме, алыптығ нымахта Тағланҷыда. Анда от оттах, андағ ниме, от оттах, оттах просто, я. А анда просто именно от оттах. Пістің алыптығ нымахтарда вот пу сурығ, ах пайзаң иб. Я, ах пайзаң иб. Ол кис ибдеңер, оттахтаңар, от оттах. Анда пір кӱн хонмалчалар, ікі кӱн анда, пірееде кічіг пала чуртапча от оттахта, чарыда. Тоже. А пасха ат иб, алачых, андағ сӧстер, тос иб, тың пістің алачых пілдірбинче. Пілдірбинче. Да. Ну, пістің ікінҷі сурығ мында, вот алачых сӧс пістің сағамғы туста кӧр пілерге чарир, пӱдіріг хоостыра ол Казановкадағы музейде тӧӧй итсілгеннер. Мыны итчеңнер, ӱс суран тіп адалча, ол сыраның жердь, суран, ӱс алай пис. Анаң ухтар, тоғысча ух салҷаңнар. Анаң аны хахпастың туснаң, алай хахпастың и паза кистің чапчаңнар. Кистің чапчатхан ол садыр тіп адалҷаңнар. Турҷаң ол Кузнецованың материал хоостыра 3-5 салковай хан тузында. Ізігі кидеркі саринда, востоксар полған. Іскеркі саринзар, как пасха туралардаң и ибірлернің. И халғанҷы мындағ, Кузнецова таныхтапча, 19 векте полған, 19 век тоозылчатханда. Марина, ещё дальше. Пу алачых, алачыхты соонаң туйда турғысчаңнар ӱстӱнзархы саринаң, ибнің ӱстӱнзархы саринаң. Мында пу сом Степан Дмитриевич Майнагашевтің интернет-ресурсынаң алған сом. Мында ӱс суран турғызылох. Алачых піреезі таныхтапча, тілбестепче как шатёр, пір вариант. И Миллер пасхан уступ тура, конический тура. Анаң андар. А пу тураларда чайғызы чуртаҷаңнар алай хысхызын чуртаҷаңнар? Пу турада кистең чапсы хысхызын чуртаҷаңнар, чайғыда туснаң и хахпастаң паза пазылча. Но пістің 20 векте ол тура читпеен, анаң халған. Пу Паяр тағдағы хос пар. Мында кӧрче, оң саринда кӧрзер, анда пір кис иптің хозы. Конический. Кис ип, ол войлочный. А пасха ол уже ағас иптер, иблер. Тустардаң. И анаң пістің культураны палғалыстырчалар, что пістің чирде мының алнындох мындағ туралар полған. А, ниме? Мында, так, тос ип сірернің алнында. Пу Островских Пётр Евгеньевич суурған сом, интернет-ресурстарнаң идӧк алған. А чылы пар ба, нинҷе чылда сом? Ол 1896 алай 95 чылда суурған. Иң пастағы сомнар тураларның, мындағ иблернің пістің. Пу пӱдізі хоостыра, а, ниме? Тадар ипке тӧӧй чағын, я? Пӱдізі хоостыра. Пӱдізі хоостыра тадар. Тос ип ол туснаң чапчаңнар, ол тӧӧй кис ипке пӱдіри хоостыра. Тусны июнь айда, алай пістің тос айы адал парған ол, орыс тілінең июнь айда тимнеҷеңнер, аны хайнат, анаң нинҷе-нинҷе хадыл тігіп алып, анаң чапчаңнар. Паза мында арғамҷылар, арғамҷылар хыл арғамҷының. Анда пір нимеге анда нинҷе арғамҷы анда. Илееде арғамҷы пазылған кирек полар. Так, сурығлар пар ба пу? А, ниме? Хайди санапчазар, кем? Леонид Валентинович Ёмин. Вот нинҷе халған, ниме, ибҷектерді ол прай Ну, сағамғы туста экспедицияға чӧргем мин. Так. И пістің чирібісте, ӧӧнінде ол Асхыс аймағында халған. Асхыс аймағында пу От аал, анаң Картоев аалда, Кызласта анда пар, Тунчух-Халта, и анда пар, Верх-Аскизте пар, Пазада, и піди вот албазаң пу аалларда, халырларда анда, но халырларда уже анда тоже нинҷе-де халған, но кізі уже анда чуртабинча. Мында пірее сомнарда анда алтында минің. А пу тоже ценность ведь. Пу ағас ибілер ӱс пасха. Мында таныхтирға кирек, вот, орыс тілінең лапа, хыйынды адалча ол сол хыринда, ортазында ол сруб иділген иб. И мында уже чабых, чартынаң чабых. Ӱс пасха аймах пӱдіріг хоостыра иблер. Мында чартынаң чабых иб, ағас иб. Пу Нижняя Казана. Пу иб пірее Шибаев пасхан сол иб, но пу пасха иб. Мында чир иб пасханнар, анаң ары пу конструкция хоостыра, пӱдіріг хоостыра. Мында ікі стенка улус ит алып, палғап алып, анаң чир урҷаңнар пазылча. А тастар салбаҷаңнар, я? Пу тӧрт пулуңнығ иб. Ағас иблер полғаннар тӧрт, пис, алты, сигіс, 12, 14 пулуңа. Пір пулуң анда идерге пір-ікі салковай тӧлеҷеңнер. И нинҷе пулуңнығ иб ӱзӱн тур парар. И сигіс пулуңнығ ибні тӧрт кізі неделяға итіпчең. Неделяға. Тус хоостыра. Иблер полған андар паза. Пу иб пасха конструкция хоостыра, пӱдіріг хоостыра. Столбалар. Тӧрт пулуңның, тӧрт столба, ханалар итчеңнер. Как орыс тілінең заплот. Можно тигі ханалар. И ӱстӱн, и хырын идӧк, вот, хахпастаң чабысчаңнар. Дальше. Мында ат иб, сол саринда чахсы кӧрінминче, и чир иб. Чир иб, ол адал парған, пу пістің санапчалар істегҷілер, пу чир иб мындағ тураға тус, ағас иб полған, анаң чир иб, анаң уже орыс оңдайынаң тураларға, переходный этап, можно чоохтирға, орыс тілінең. Пістің аалда ниме, чир иб полған анда, 60 чылларда ещё чир ибде чуртап турған. Анда Сидір, пу кӧмес хамарах кізі полған. Олардың чир ибі, анда чир хазыбысчаңнар. Пӱтінде ікі-ӱс ле ағастаң киртіп идейін бітсе. Киртік. Чирде чуртаҷаңнар, чир иб полған. Анда пес полған ба? Я, ӱс-тӧрт ле піди ӱстӱнде ағастарның и хырын чабысчаңнар. Анда чуртаҷаңнар. 60 чылларда ещё. Анда сол иб, анда сол пес, сол адалҷаң, чувал. Пу турбады сурны анда. Анда итчеңнер. Пу мындағ ағас ибтің кӱзенек. Мының алнында кӱзенектерді ӱстӱнзархы пістің чоныбыс, хызыллар чоохтирға кирек. Олар сортынаң, тирезінең кӱзенекті тартчаңнар. Ну, пасха-пасха варианттар полған даа. Мында уже пу, мында ат иб пу Майнагашевтің сомы, Степан Дмитриевичтің, ол, пу паза даа ат иб сӧс наукада таныхтапчалар. Ну, Кузьма Михайлович Патачаков иң пастағызын таныхтаан, ол аның ар этимологиязын ноға иди адал парған. Пілдістіг, я, кис иб, тос иб, тоснаң чабысхан тирмеліг иб, ол тирме паза хахпас иб, пір хахпастаң чабысхан. Пу пӱдіріг хоостыра адал парғаннар. Пірее вот, а мында ат иб, хайдаң ол сӧс сых килген, я. И сағамғы туста ол литературада, ну, пастағызын Патачаков таныхтаан, ат иб, ол тӧрт столба, и как бы, и хырын иткен, и атха тӧӧй арах, как бы, таныхтаан ат иб. Анаң ары иди адал парған. А Виктор Яковлевич и пасха анда литературада анаң пазылча, но ат иб тілбес тілбинче. Ноға иди пол парған, адал парған, аны амға читіре и этимологический словарьларда, и пістің вот халған же чахсы тоғыс ол, сравнительно-историческая грамматика, ол ниместе кӧргем мин, ол Тенишев, под редакцией Тенишевтің сыххан тоғыс. Анда разделлардаң пар, но ат иб сӧс чоғыл анда. Пу раздел. А тирізінең чаап турған полбастар? Мыны, мындағ пу удага тӧр конструкция хоостыра, мин анаң чоохтап пирем. Пу ағас иб, хахпас иб таныхтапчалар. А конструкция хоостыра ол ат ибіне тӧӧй. Пу чарча иб, я, таныхтапча. Так. Мында уже туралар. Пу уже анаң андар. Мында пу Кузнецованың книгазынаң алған сом, анда пазылча, хазахтар культуразынаң кір пирген уже пістің чоныбыс, ну, орыс тілінең обрусевшие хакасы тіп, тура аал тіп пазылча. Мында тадар ибтер чоғыл. Мында хыринда пу уже кирткен туралар андағ. Мында пістің Картоевта, пу Картоевтағы аалдағы минің тайҷым пу тураҷахта, тӧреен, и Маринның дедушказы тоже олар. Мында ал ползаң ӱс пасха туралар. Тура адалча, я, и ат иб ортазында, и ағас иб. Пу сомны 70 чылларда суурылған сом, Николай Терентьевич Боргояков суурған ол, ол корреспондент полған. И сомнар, и вот анаң вот сом мында ещё чахсы, барин дальше. Мында ат иб чахсы кӧрінче. Хыринда сигіс пулуңнығ ағас иб полған. 70 чылларда. Халғанҷы анаң ары и Кузьма Михайлович Патачаков пасхан. Прай пістің чирде халған пу аалда. И аның сомға, идӧк аның книгазында пар. Пу удағлар, удағ, пу сомны Пётр Иванович Каралькин, ол аның экспедиция полған 49 чылда. И тоғыс аның сығарылбаан чарыхха, архивтегі, ХакНИАЛИ-дегі, рукописный фондтағы тоғызы. «Охота и земледелие у бельтыров» по материалам экспедиции анда пазылча. Мында таныхтирға кирек, пу удағларның идӧк, как тоос иб, классификациязы пар. Аннаңар мин кӧмес пасхам, и аннаңар Попов пасхан. Мында конструкция хоостыра, пӱдірее хоостыра азых удаг. И анаң чабых, туйух удаг, полностью чабых полза, туйух удаг адалча. Мыны ӱр нимес килчеңнер, а чарты удаг, алай пірезі адапча, ол чартылуус тайғада ит полҷаңнар, анда ӱр арах чуртаҷаңнар. И пу хоста Каралькиннің идӧк мында удаг істінде хайда нимелер полған, и удаг тастында, мында тасхах, мылтыхтарды тастында салҷаңнар, охтар идӧк тастында, ортазында от удунҷаңнар. Пістің кибір хоостыра аңҷыларның идӧк, как олаңай чуртаста от алны, от соо прай чарылҷаң. И тӧр полҷаң. Тӧрзер, тӧрде удаглы аңнап парзалар, пірігіп алҷаңнар, пір аалдағылар алай туғаннар, харындас хоостыра, анда тӧрт кізі, алты кізі, и устаҷаң арғыс, арғыс адалҷаң прай. Тілбесче как артель, наукада арғыс и андағ сӧс ол, пірее Вайнштейн Севьян Израилевич пу сурығны ӱзӱрген ол генезис юртының кӧрген, аның пасха суяннарның чонының. Мында ол аркиш тіп пасча, и тофаларларның полған аркиш, ол тілбестелче как караван. Караван устағҷызы, арғыс, мында узуҷаң тігзер, вот, тӱрде арғыс устапчатхан улуғ, уже аңнап салған, чиит аңҷылар от алнында. Олар суғ ниме ағылҷаңнар, одың ниме тимнеҷеңнер, иң пастағызын там дальше. А мында хайди узуҷаңнар кӧзіт пирген хоосты, азахыс тіп адалча, орыс тілінең валет, как бы, вот оңдай, мында чахсы хоостап салған Каралькин. Соох полбазын тіп, хысхызын соохтар полҷаң, а вот мында піди узуза чылығ арах полҷаң. Мында пу чурт, мында чуртаан Боргоякова Анисия Петровна халғанҷы, вот, аның тадар иб мында пу 19 вектегі тура, тадар иб мында, пу мындағ туралар хоос тура, алай наукада орыс тілінең пятистенка тіп адалча. Улус тура, алай, и хыринда, анаң андар пу 2010 чылда суурғам мин позымның материал, анаң андар мына пу ағас иб, тадар ибҷегі алай. Мында хыры хоостыра ал ползаң, пу ікі чара можно чарарға. Пу, анаң ещё анда пасха ағас иб. А пу иб істі. Иб істінде уже 2010 чылда. Тӱнік пу, тӱнік. Пу исік. А пу уже мының алнындағы сум, пу Анучи Василий Ивановичтің сумы. Пу, так, 1910 чылда, по-моему, суурған пу. Пу пай кізінің туразы, ағас ибі. Дальше. Мында ир кізінің сари. Абдыралар. Абдыралар, ну, и мылтыхтары анда. Анаң образтар тігде, пу православный. Уже ипчі кізінің сари. Анаң дальше. Так, пу тура халған, пу чир тура таныхтааннар, вот, 2010 чылда суурған, мында пу турада, пу Картоевта сырай апчах чуртаан мында, хам полған ол. Пу Хакасияда чӧргенде пу конструкциялар мындағ, пу чалғыс ла тур халған. Пістің чирде. Сағам ла туста. Пу идӧк Картоевта, пу аның алнында кӧзіткен ағас ибнің хыры пасхарах, мының пасхарах. Иб істінде мында. Халды паза? А, всё, я. Всё. Анда ещё. Так, сурығлар. А пу нимені одах, одах, ноға пасталзар? Одах ол пістің тайғада иди диалектный ол особенность. На, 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 я, я. Диалектная особенность. Пістің аалда иди одах тіпчелер. Пір вот одағдаңар чоохтаза, иң пастағызын чамдых одағ пар. Хызылғарас одағ. А, Хызылғарас одағ. Я, одағ тіпчелер. Ам хаҷан тыра ол сӧс тозылатчалар. Одағ ол словарьда этимологиязын алзаң, сӧсті, место пазылча одағ, место огня, хайда хончалар, ол сӧс пістің кір пирген, мында уже хайда аңҷылар хонҷаң, и одағ хоостыра ал ползаң, чамдых одағ пар сӧс. Одағ вот хоостыра полған, а мында чамдых ол как навес ус. И сағамғы туста идӧк вот хонмаларға кирек. Навес, чамдых одағ ит пал, ол 70, 80 чылларда 2-3 кӱнге тайғада килділер и тохтаҷаңнар. Ит пал. Аның сығара аны идерге чарым час тус где-то парыбызар тайғада. Ну, аның сығара албас, ана. Аның соонаң, аның чарымы одағдаң и цельный пол парча ол. Чамдых одағ и одағ. А суяннардаң одағ сӧс, ӧк сӧс ол жилище тілбестелче. Кидис ӧк тіп, ол кис иб, пістің тілге тілбестезең. Тӧӧй нимелер иледе. Ну, одағдаң пілдістіг, я, а пасхалары, вот, алачых, ат иб, алачых ол саналча наукада. Аха. Нимедең олар пасхалалчалар? Анда вот алай алынҷа тустар кизектерінде олар тузаланғаннар ба, тузаланыста олар хайдағлардыр? Анда кемнер чуртаҷаңнар? Пайлар, чохтар, алай чайғызын, хысхызын, нимедең пасхалалчалар? Наукада ал ползаң, пу алачых, ол таныхталча и мының алнында наукада Ядринцев Николай Михайлович пасхан. Пістің чон мында лесные племена тіп, ол гипотеза аны. Тайғада чуртаҷаңнар, и анаң тайғанаң чазы чирзер сыххан чон. Кӧс чӧрҷең. И иң пастағызын туралары вот алачых полған. Анда прай чон чуртаан, а 19 векте пасчалар уже Кузнецова пасча, что алачыхта чуртаан чох-чоостар. А пайлар уже постарына ағас иб итчеңнер, хыстығда, зимникте, хыстығда и, а мында ындағ пір кӧрім. Ну, ибіҷектерді ал полза, ол пулуңнар хоостыра. Кізілер, хайда кізі чуртап чатханда, иблер, ну, сағам иблернің пулуңнары хоостыра. Чахсы чуртап чатхан, уян чуртап чатханнар. Сигіс пулуңнығ даа чуртаҷаңнар, ортын чуртап чатханнар. Я. А уже 12, 14 ол пайлар, а аның алты пулуңнығ уже пасха. Я, пулуң хоостыра. А чох-чоостар хайда чуртаҷаңнар? А чох-чоостар, вот, ал ползаң, вот, минің тайҷым чоохтаан, Бартоевта кӧзідімге алза, ат иб полған. Анда оларның хыринда піс сомда кӧргебіс, и Индіре Арах, Пизен Кайлычаков чуртаан. Ол чох-чоос апсах полған. Ол оларзар соохта, хысхызын киліп, чылынарға килҷең полтыр. Ат иб ол 70 чылларда кізі чуртаан ещё. Ну, 60, 70 чыллар примерно. А хазыр соохтарда хайди, андох хыстаҷаңнар, я? Но анда чир пол полған. Чир пол, я. Ну, хараа тоозы от одынҷаңнар. Ол тӱндіктің соох кірбезін. Хараа тоозы одынҷаңнар. Ам сірернің Хызыл Хыр суғда ибіҷектер халған ма? Ибіҷек пістің школада полған, хайда, ниме, кізінің алып. Олар аны сайыбысханнар, ам, сайыбысханнар ба? Я, сайыбысханнар, ам брустың ит салғаннар. Ну, Пии аймағында анда. Ол пӱдір турчатхан нимені сайыбысханнар. 2007 чылда піс, я, иртіргебіс. Ол ниме, сайып тастабысханнар олар аны, иркітіп, наверное. Ну, Пии аймағында Хойбал алды. Чатхан ниме, ағастар, ағастар полған аны. Аны можно реставрировать? А пілбинчем, хайдар идібіскен олар аны. Шифер, ещё чап салған. Ещё раз. Чир ибдеңер. Чир иб, ага. Ал халған чыл толдырын чир иб, чир тура, ниме, минің тайым, папчам. Очаков Максим Николаевич иди адаан. А наукада анда чир иб, вот, ол кӧмес пасхарах пазылча. А піреезі піди пасча, что пу переходный туразар, орыстарның вот культуразы пістің, а, ну, наукада мына алында пасха кӧргеннер. Ам сағамғы туста тура сӧсті иргі тіп санапчалар. Тюрк тузындағы, аның алнындағы даже. Так. Ам че, ниме, сурза чарир. Халған ибҷектерді хайди хайраллап халарға? Вот ам Хызыл Хара Сайып санараны, я. Хызыл Хара суғда. Маңат полған ол. Я, чахсы полған. Шиферін чаап салған полған. И сайып салғаннар. А хайди хайраллап халарға? Иди правильно. Ну, анда, я, наа школа пӱдірбеен аны. Аны ремонт иткен. Ремонт. Ам пу пӱӱл, ам пӱӱл пӱдір салдылар аны. Брустың. Андағ иргі ағас иб, наверное. Хайди даа ол музей, музей азығы кирек. Я. Пістің этнографический аал Усос. Хайраллап халарға, ниме, ол аал Хакасияда пістің. Пістің хоостыра чізе, ол тайғада аңҷылар хайдағ нимелерді пӱдірген тіҷең, тураҷахтар, ну, мин тіпчем, анда тураҷахтар пӱдірҷең охтар, хайдағ мындағ нимелер чізе, пар ба андағ материалдар? А пу одағ улус итчеткен, киліскен кӧрерге, ну, 90 чылларда. Аңҷылар нимес, а хузух итчеткен кізілер. Я, олар кӧбізі. Хузух итчеткен кізілердің, ну, амғы, сағамғы туста киртік, как, ну, кирткен туралар. Кирткен туралар, пис-алты ряд, может, сигіс ряд, анда тимір пес. Пірезіне андағ туралар читіспинче, и хапчығайға, ну, пір неделяға, может, килгеннер. Вот, одағ ит пол, анда одағда чуртапчалар. Одағда пу, ну, сыбы ағасның ит, ну, хайдағ материал. Сірер андағ постарың, андағ материалды чыыпчазар ба? Ол постар. Материаллар мин чыығам, мында сомнар минің мында. Парлар, я? Кирткен тураҷахтың, позы мин тайғалап чӧрчем. Аңҷылар ам андағ турада чуртапчалар. Сірер, вот, прай тоғыстарың орыс тілінең пазыл парған ма? Хакас тілінең, вот, хайди чоохтанчазар, хайди апарчазар, сірер аны даа пас салғазар ма? Мин, ниме, арығ ла піди ле чайылча. Мин музейде тоғынғанда, анда тілбестеем исторический справкалар позым пасхам, анаң пістің тілге тілбестеп. А анда тіл чахсы пілчеткен кізі пос тілінең пазарға хандыра хынығ. А пазарға кирек. Хынығ, а перевод таа хынығ иділче. Ну, пос тіліне. Конечно, пасха оңдай. А хакастың орыс тіліне сидік. А орыстың хакастың тілбесте хынығ ол. Вот хайди Мария Дмитриевна чоохтанча, сірер чоох алысчазар, сірернің учёныйлар настоящий уровень, это совершенство тиргензі. И аны алып халарға кирек, пос тілінең пазарға кирек, ол ам чоохтанчатхан нимені прай пос тілінең пазарға. Пу материаллар школаларда хайди алыптығ нымахтар пазыл парғаны. Сірернің анаң мынаң мындар чоғыл же тіл. Андағ тіл. Ну, сағамғы туста пістің тілді ӱсчеткен тӧлдең сурапсар, ну, хайдағ пістің иблер полған. Олар ағас иб тібинчелер, юрта тіпчелер. Я. Тадар ибі. Тадар ибі тібин уже. Тадар ибі. Тіл пілбинчеткен. Юрта, юрта, юрта ол чурт, юрт сӧс ол пурунғы тюрк тілінде юрт полған. Ол усадьба как. Чурт. Чурт ол усадьба. Анда кірче и мал тутчатхан, хазаа ниме, прай кірче. Кӱлек прай. Ол юрт ам ибіні таныхтапча. А пурунғы пайларның, ну, мин нинҷе искем, пу хастар, олар муңар чылғылап тутхан кізілернің туралары хайдағ полды низе? Оларның туралары ниме, вот, Картин, вот, пай полған, вот, оларның нинҷе-де харындас, орыс, анда кем, хайдағ тоғыс хығырғам, ікі хадыл тура пасых полған. Даже. Мин сағам пӱдірҷем. Томаҷахтарның идӧк. Ікі хадыл, анаң пістің, ну, ал ползаң, ікі хадыл тура ол халған пу Асхыста Кузнецов, алтын ниме итчеткен промышленник, а мында музей Катановтың. А паза андағ халған тура, ну, совет ӱлгӱзінде раскулачивание полған. Хай пірее туралар пістің пайлардаң, тіпчелер, крестовый туралар пістің тілде чоохтаза полған. Оларны школалар ит. А піреезін нандыра ағылғаннар. Анда тюртастар апарысхан полған. Тюртастар, анаң Картоевтар нандыра ағылғаннар. Амғы ол турында чуртапчалар олар. Ит пілгеннер. Пизер сурығ сразу сыхханча, а марлар чізе пу тура хыринда тӱскен. Мин пілчем, ну, Молотовтың, мин пу тайҷам анда чуртазам. Ікі хадыл мар. Вот андағ. А пу Казановкадағы музейде же турча андағ. Вот, я, вот, я. Вот. Аны, кем, Еремин хайди чоохтапча, олар аны заказывать полҷаң полтыр пай кізілер, мында киліп, как артельлер полҷаңнар, и заказха андағ ікі хадыл амбарлар пӱдірҷең полтыр. Минің тайабым тамда, чуртымда турча ол ікі хадыл амбар. Хайда? А улуғабамның турған, ӱстӱндегі іріктеп парған. Алтында, ӱстӱнде тоғылах ағас полған. Ам алтында ниме иткен, пилиг чара ниме иткен, тыт ағас. Алтындағы амбар халған, ӱстӱндегізі іріктеп ниме ит парған. А хайда турча ол? Ә? Хайда турча? Ол кемнің, улуғабамның, ниме, чуртында, ол кӱлегінде. А, ну, алды. Хызыл Хара Суғда. Андох. Я. А тайабамның, амбарлар, ол ідӧк ікі этажты таа идӧк турчалар. Амбар и тайғада, анда мин суғдам орыс кізі, тайғада и амбар. Анда хузух чіп, анаң хузух алып, анаң мин суғдам аттығ киліп алып апарҷаң полтыр. Ну, чігҷең. Артур Алексеевич, мин дее пу чир иб, хайди даа мин читіре оңар полбаан чіли сизіндім. Вот, чир иб ноға ол адал парған, ол, вот пу же чир иб нимес. Ну, иди адал парған же. Пу же чир иб нимес. Нет, а иди адал парған. Хыра чоохтанар. А чир иб ол чирде анда срок. Піди хас салған. Анда, прямо хайди подпольені хасчалар. Анда піди хас салған. Ӱстӱнде ікі-ӱс ряд ағастың. А ол чирде чуртааннар. Анда Сидор апчах чуртаан пістің. Кӧмес хамарах кізі полған. Чир иб ол землянка. Я, я, андағ тура полған. А пу пасхарах. Пу адапчалар, вот, андағы чон Картоевты. Аданнар. Пу же ағастаң кирткен тура. Кирткен тура. Мындағ турада чобал итчеңнер, сол. Мында чир тура нимес, ағаа тиңнес. И оң саринда пес полған. Рядтар піди ӱстӱнде. О, ниме дее, хаҷан пістің хакастарны 30 чылларда репрессияға ысханда, Кемеровская область, Томская область ысханда, анда тайғада, ну, пірдее ниме чох чирде килген кізілер, олар кӧбізі чир иб иткеннер, видимо, самый простой вариант че. Чирді хазып, піди, и кӧмес ле ағастаң піди ниме тіпче, анда вот ол всё-таки чуртапчатхан чирдің чарымы ол чирзер хазылған. Вот андағ, я, чир иб. Чир иб ол полуземлянка, а мында просто адап салған, ол переходный вариант. Ол чир иблері чох полған. А мына хыры чох, ол просто чир урт парған ӱстӱне. Чир, вот, індіг, вот, аннаңар и адапчалар. А чир иб ол полуземлянка, аны кӧзідімге алза, індіг дее, хойзада мал хадарып, Боргояков Сирбек кізі чуртаан тіп, ол Кызласовтарның малларын хадарҷаң полтыр. А хойза ол чир, ол чайлығ полған Кызласовтарның. Чайғыда мал сығара сӱріп, анаң аал Усть-Хойза, ам адапчалар, Хойза аал, ол 30 чылларда ла полған, тӧстелген. Анда аймах пасха национальностьтер килгеннер. Ыстырғаннар. Я, анда полуземлянка, чир ибде ол чайғыда чуртап, орай кӱскӱге читіре полҷаң полтыр. Анаң малларны идірҷеңнер алзар. Ол прямоугольная форма тіп, анда описание пар. И чирзер 1 метр чарым, 2 метр углубление, чир ибнің описаниезі. Ол сынында піс 2016 чылда Хойзада экспедицияға чӧргенде, анда пір 80 частығ ууҷаға тоғасхабыс, Майна Гашева. И ол позының туразы анда даа чахсы, а нимеде, туразының хыринда алачых позы пӱдір полтыр. Аны піс сурчабыс, ноға алачых турғыс салғазар. Ол тіпче, піс, тіпче, хакас кізілер алачыхта имненчебіс, тіпче. Ол аның анда им оттар, торымнар салтыр, пісті анда кір, ну, піди, анда пір кізі чадарға чарир, одырарға чарир, андағ нимелер. Ол именно ол формазын, что анда конус, пазы устығ полчатханын же. Ол, тіпче, мағаа полысча имненерге. Аннаңар, тіпче, улуғларыбыс пістің анда чуртааннар алачыхта. Мының алнында прайзының алачыхтар полҷаң. Чайғыдағы вариант, видимо, ол иди чоохтапча. Клавдия Ивановна. Клавдия, я, Клавдия Майнагашева, да. Врач полған, анда музей асхан ол. Я, я, я. Анда тадар иб, сигіс пулуңның, по-моему. Тунҷуғалтының ағылғаннар, Ахпашев Николайдың. Я, я, алып, я, сатып алып, ам анда істінде прай даа ниме, анда и санах ниме, санах ниме иткеннер анда аалдағылар. Прай чыып алып, ол, да, Майнагашева Клавдия Ивановна сағамғы туста ол, вот, анда музей школа хыринда. Ам даа пар, я? Пар, я, анда чахсы. Ой, ол музей. Картоевтің, вот, Боргоякова Анисия Петровнаның ол ӱреен, аның ибдегі нимелерін прай андар апарыбысханнар. Ол Хойзы аалдағы чон, аалдағы кізілер 10 муңа ол ибіҷекті садызып алтырлар. Прай аалдағы кізілер ахча хозыбысып, анда оларның мында самодельный музей пар. Пірдеезі зарплата тӧлебинче анда, олар аны хандыра музей, я. Прай идік ол. А пістің аалда тадар ибде піс ибіҷек ле тіҷең полғабыс. Тадар иб нимес, а ибіҷек че. Анда пістің аалда ла иди чоохтанҷаң полғабыс па? Алай ба ол ибіҷек сӧс термин чіли наукаға кірбеен ме? А ибіҷек сӧс ол науказар кірбеен. Олаңай чоохта ол ибіҷек. Мин идӧк ибіҷек чоохтанчабыс. Тӱзінде. А ибіҷек, ағас ибіҷек тіҷеңнер, и всё. А иб ол литературный тіл. Тадар ибі, тадар ибі. Тадар ибі, я, ағас ибі. Ну, литературный тіл. Ибіҷек кӧбізі піди. Ну, сағамғы туста ибіҷек тіпчелер, пірезінің летний кухня, ибіҷек. Анда кӧзітчелер пірезі, ибіҷексер кӧзітчелер, анда чайғыда азырапчалар. Чайғы иб тіпчелер. Анаң анда чайғы иб. Чайғы иб. Паза сурығлар пар ба? А мин сурығ сағынчам, Артур Алексеевич, чоохтаңар. А вот пу уғаа чахсы чарыт пиргезер, пу видтер, ибіҷектернің видтері хайдағ парлар. А пӱӱнгі кӱнде саны пар ба? Пу каждый видтің нинҷе ибіҷектер халғаннар пістің Хакас Республикада. И прай саны, ибіҷектернің саны, пӱӱнгі кӱнде наукаға ол сан пілдіріс. Санға кірген. Ну, пар ба, чох па? Асхыс аймағында ӱремен, анда проекттің вот ол санға алған. А пасха районнарда ол ниме итпеен. А піди сағынып, пасха район аймахтарда пістің, ну, Пии аймағында Хойбалда пір иб полған. А пасха Орджоникидзевский районда чӧргем мин, андағ иб чоғыл. Пістің халғанҷы аал, Хозаннар аалы, Кангаров аалы. Анда полғам мин, анда иб, ну, тадар кӧңнектері прай пар. Ну, прай санапсың, нинҷе, хайдағ санға чағын? А примерно пістің, ну, нинҷе санға, наверное. 100? Где-то 100-ке чағын полбас, а 30-ча полар, наверное. Пу 19 вектің, начало 20-го, 30-ча. Прай. Аны хайраллап. Аны хайраллирға кирек, я. Аны, пістің хайди-да вот Усоста этнографический аал иткеннер. Пірее андағ оңдайнаң кічіг ааллар, малое село пар. А реестр, ол ибҷектернің реестр идігі оңдай пар ба, пар ба андағ реестр республикада? Андағ политика саринаң кӧрілген, пілбинчем мин аны. Реестр ит салза, чахсы поларҷых. Прай ниме, хайдағ аалларда мындағ ибҷектер, вид хоостыра, хаҷан пӱдірілген, андағ реестр иткен полза, пірее паланы истізік тоғысха, пірее хайди кир саларға чахсы поларҷых. Наука руководитель хоостыра. Минің ӱгренҷім теманың как раз мында хығырғам пӱӱн. Вот. Реестр идігі. А, магистерский тоғыс, я? Курсовой алғам, сағам туста, анаң магистерский полар анаң, этнографические памятники хакасов тема. Памятник сӧс ол этнографический, ол прай саринаң алғым термин. Мында и турала, и ибҷектер, и прай ниме кӧрерге чарир. Хайда пістің амда пір хайда іліг тастапчатхан чирлер. Вот, оларны хайраллирға кирек, и санға аларға. Піс итпезе. Кӧрзе, Артур Алексеевич, полған на хакасты хайраллирға кирек. Тіл пілчеткен. Вот пу кӱннер полған нимеде, ХакНИИЯЛИ-да. Анаң мин ӱнетін ол лекторийларға чӧргем. Піди, ниме, пос тілінең піди чайылып, хайди сірер Мария Дмитриевнаның, Нина Семёновнаның чоох алысчазар. Ниме, асхынҷах, ам студенттерің піди тіл пілчеткен килчелер бе? Мин, ниме, тілдең ӱгретпинчем, а. А чох, а олар асхынахтар. Андағ пілчеткен, наверное, саннығ ла студенттер пар. Вот саннығ олар. Анаң вот исчезің пу лекторийларда чізе. И анда тесттер, ещё хайдағ-да тоғыстар парча. Вот іле кӧрін парған. Кем тілді ӱттіре пілче, ол теманы ӱттіре хазып, ӱттіре прай пирче. Вот. И ниме, иди ниме, кем читтіре тіл пілбинче, ол читтіре ол нимені пірдее ниме, піди чарыт полбинча. Ниме, хайди сиге кирек, вот хайди мин сағыпчам, хайди пӱӱн чоохтасчазар, я. Мында пос тілінең, ниме, пілізіп, тирең. Кізі пір сӧс чоохтанза, аны сразу вот там, то алыптығ нымахтаң сығара сағынчазың, хайдағ сӧстер, я. И прай хайдағ-да хырийлернің, хайда аалда, хайди тайҷам тіпчезер, анзы полған. Ол же самый пістің чонның ӧӧн, ниме, хыйға сағыстарын чыыпчазар сірер. Аннаңар мин сурынчам, сірер тіл піди чахсы пілчеткен бе, прай пос тілінең пас салчатсар ол тоғыстарны. Я. Кӧңніме алғыс ползын, кӧңніме тың кірді, хайди сірер, ниме, пос тілінең прай нимені чарыт пирчезер. Аны ещё пос тілінең пас салыңар. Я, Зинаида Андреевна, алғыс ползын. Чоохтаң хоостыра пілдістіг, я, пістің, ну, кӧп кізі сизінче, пістің хакас тілінің наука стилі тилібинчеткенін, я. Пасха-пасха кӧзідімге этнография саринаң, тіл саринаң, литература, фольклор саринаң хакас тілінің наука стилін тилідер ӱчӱн аны піс идерге кирекпіс, я. Науканаң айғасчатхан кізілер, ікі тілліг кізілер, я. Аннаңар піс аны итпезе, наука стилі тилібинче аннаңар, я. Аннаңар Артур Алексеевич ідӧк пісті хакас тілінің мының мындар статьялар, наука статьяларын пазып сағынчам. Андағ оңдай полар, пістің «Научное обозрение Саян-Алтая» сыхча, пістің анда хай пірее статьяларны чарир английский паза орыс тілінең аннотация ит, ӧӧн статьяны хакас тілінең идерге. Пос тілінең. Я. Аннаңар андағ оңдай пар, Артур Алексеевич, сірернің ідӧк пірее этнография саринаң наука тоғыстарын хакас тілінең піске пирзер, уғаа чахсы поларҷых. Наука стилін тилідерге кирек. Паза минің пу чоох аразында мындағ чоох сурығ. Вот фольклорда удаа тоғасча алып тирме иб теені, я? Алыптығ нымахтарда. Вот ол хайдағ ниме теені ол тирме иб? Тирме ол тирмеліг кис иб, можно аны таныхтирға кирек. Тирме ол конструкция хоостыра. Ханалар пар, и ол решётка, тирме адалча. Андағ ол тирме сравнительный исторический грамматикада, по-моему, ол моол тілдең кірген тирме термин. Тирме ол как решёткалар, ӱркі. А піди палғалыстырзаң, вот, кис иб, ханалығ иб, алты пістің андағ иб, вот, киліскен мағаа, вот, музейде тоғынғанда, экспозиция иткенде, кис ибді идерге, чындых кӧзідерге. А ол Минсуғдағы музейдегі фондта пар ханалар, анда прай ол иділіг, мының алнындағы 19 вектегі нимелерді. Піс алып алғабыс анда алты, наверное, алты. Ол где-то пір хана, піди итіпсең, 2 метр азыра. Анда 200-че мындағ кіскеҷек сыылар анда чыға. А анаң аны ух, анаң обруч ол харач адалча. Анда ӱттер, ол ухты пір пазынаң сухчазың уғын. А пір пазында ол, ну, диаметрдең где-то 5 сантиметр, может быть, меньше. А узуны анда 3 метр же. Ол илееде ултыр. А пазында анда ат хылынаң иділіг, аны хананың пазына тулғап хаптырыпчазың. Анаң ол харачыны тӱрткізіп, кӧдірерге кирек. Анаң прай піріктіріп, анаң уже халғанҷызын кистең чапчазың. Анаң ол решёткалар тирме тіп адалчалар. Вот. А ол сӧс ол мооллардаң килген тіп таныхтапчалар. Тогда тюрьма сӧс монголизм пол парча, я? Тюрьма, тюрьма пістің же тілде харай. Тюрьма. Вообще, орыс тіліне кіріп парған, ол же монголизм, может, поларға же, я? Монголизм, я, пістің орыс тілінде илееде сӧстер кіріп парған, тюрк. Тамға, печать, таможня. Шорецтернің алыптығ нымахтарында ідӧк ол тирме иб худа тоғасча же. Анда тирме ибзер киліп, анда нимелерінде алыптың кӧзімге алза, нимезін, ну, кип-азаан прай. Анда нимелерді сумдухтардаң сығар кизіртіп читкеннерін тирме ибдеңер чох парча, я. Так, паза сурығлар пар ба, или хайдағ-да наа сағыстар? Ольга Васильевна, ха? Піс, ниме, ӱзінҷі чылы Леонид Романович Кызласовтың адынаң наука-практикалығ конференция палалар аразында иртірчебіс. Піс андар пу конференцияны піс ікі тілнең апарылча. Ідӧк піс хакас палаларға пирчебіс, оңдай пирчебіс хакас тілінең истезігліг тоғыстар пазарға. Аның ӱчӱн піс ікі чыл киргебіс ол аймах пасха секцияларда. Секцияларда ол тархын хоостыра кӧбізі, андай микротопонимтер хоостыра истезіглер, тоғыстар палалар апарзын тіп ӱчӱн. Ноға-да пістің хакас тілінең истезігліг тоғыстар асхынах полған. Ікі чыл кӱстенгебіс, киргебіс, ӱгретчілерді матап кӧніктіргебіс ідӧк палаларны. Полғаннар, Кызлас аалдаң полғаннар, олар орын пістің алғаннар ирткен чылда. Полған на секция киргебіс. Орысның и хакасның, ниме, проекттері палалар доклад идер ӱчӱн. Асхынах ноға-да. Пӱӱн, пу чылда 31 мартта пістің ол конференция иртірер, піс прай ол тоғысты уже, прай парча тоғыс. Піс ол секция ам отдельно ит салдыбыс. Чир-суум адап салғабыс. И аймах пасха истезігліг тоғыстар палалар ӱчӱн андар кир кӧрерге, кӧрерге. Кӧп полар ба анда тоғыстар. Пу наука стилін тилідер ӱчӱн, палаларға кирген ӱчӱн, піс аны піди тоғыс апарылчабыс. Аннаңар пу сірернің анда Хызыл Харасуғдағы, Кызластағылар, студенттерді ідӧк хығырчабыс анда аралазарға. Пу палалар тархынның тоғыстарын пассыннар тіп ӱчӱн, хакас тілінең, хакас чылы тілі ӱчӱн ідӧк кӧрербіс, пӱӱл тоғыстар полар ба, алай полбас, кӧп арах тіп. Ол пастағы школада иртче. Пастағы школада, ам ол піс аны Тывазар ызыбысхабыс, паза Алтай Республиказар. Ол регион аразындағы. Я, Хызылчарзар. Кӧрербіс, анартын килер бе, ол Хакасско-Минусинская котловина, истезігліг тоғыстар, Южная Сибирь тіп. Полар, полбас. Но кӧбізін піс кӱстенчебіс, хакас тілінең истезігліг тоғыстар ползыннар тіп тархынның, позының чирінің ӱчӱн. Я, вот, уғаа чахсы, я, олғаннар ӱгренҷілерні мындағ истезігліг тоғысха тартарында, андағ конференцияларда кізілер араласса, соны кӧріт парар, арса науказар парҷаң палалар кӧріт парарлар, я, ол саринаң уғаа чахсы тоғыс иділчеткенінде, я. А, ниме де, сірернің институт истории права адалчатхан, анда піс хакас тілінең истезіглер иділбинче, тархын хоостыра, я, этнография хоостыра. Этнография хоостыра иділче. Хакас тілінең пазылчатхан тілдің тоғыстар чох, студенттерге андағ, чоғыл, андағ ӱгренҷілер чоғыл анда. Ну, пістің Катановтың адынаң Хакас хазна университетінің хакас кафедразында ла иділче хакас тілінің істезігліг тоғыстар. Тіл саринаң, литература, фольклор саринаң, я. Анда диплом тоғыстары, магистерский тоғыстар хакас тілінең пасчаң оңдайлар пар, я. Аннаңар піске дее, науканаң айғасчатхан улусха, хакас тілінең наука тоғыстарын хайди дее пазарға кирек. Мин сағынчам, чылда полған на ікі тілліг учёный, я, наука тоғынҷызы пір статья пасса даа, нинҷе чыл парарҷых, я. Аннаңар анзы кирек пістің ӱгретчілерге, школада тоғынчатхан, я, ӱгренҷілерге, кем вот істезіглер апарарға кӱстенче, я, кӧзідімге алза, пу конференцияларға тимненчеткен, я, аймах пасха олимпиадаларға тимненчеткен ӱгренҷілерге хайди дее пу наука саринаң хакас тілінең иділген тоғыстар киректер, анзы читіспинче пістің, я. Че, мының, че, аха, че, че. Анаң ӱчӱн килгем. Аха. Ниме, пу ам ине тілі полча, я, сірернің. Кӱскӱзін аның ине тілінең школаларда сыныхтағлар итчезер, я. Пастағы классха парчатханнар. Ине тілінеңер. Кем иртірче аны? Андағ ниме полған. Кем иртірче аны? Вот Зинаида Андреевна чоохтап пирер аны. Че, чоохтап пирер, хайди иртірчезер сірер? Пастағы класстардаң ма? Я, пастағы классха парчатхан олғаннарға. А пӱӱл полған ох. Ахчалар алғлааннар олғаннар. А, ол весь. А, чох, ол пасха программа. Ну, хайдағ программа? Ол, ну, ол ине тілі. Программа райондағы сірернің программа. А сірернің пірдеезі чӧрбинче бе андар? Пістің андар, мының алнында піс, ниме, гимназия хоостыра, хаҷан Юрий Гаврилович Сагалаков директор полған. Анда даа сірер пілче поларзар. Піс чӧрчебіс анда. Я, мин анда тоғынғам. Мин анда тоғынғам. Телевидениені, 20 чыл тоғын, телевидение пір хати даа кӧрбеем. Хакас тілі, литература апарғам. Телевидение киліп парыбысхан. А мин се пір кізі дее кірбеен. Мин хакас тілін ниҷе, 20 чыл апарғам. Минің олимпиадалар, мин ам 13 чылда, ниме, 11 чылда, ну, чылда, я, 11 чылда. Меня попросили, ниме, санастырыбысхан мині. Национальный гимназия. Чох, тігі, Хызылғар аалда тоғынғам. Анаң вот гимназияда 3 чыл тоғынғам мин. Андағ ниме полған кибір. Я. Піс чӧрчебіс. Районнарҷа. Я. Вот, ниме, Куйбышевтар чӧргебіс, Хызылхара суғзар чӧргебіс. Тігі Ширинский, соонаң, ниме, халғанҷызын Ширинский районында чӧргебіс. Анда ӱгретчілер гимназияның, я, пір пала даа таппааннар чоохтанған, чтоб, ниме, хакас тілінең чоохтанған. Аның соонаң прай ниме тохтадыл парған. Ну, а пістің Пии аймағында ол хакас тілінің, ам, пастағы класстарның анда, ниме, хакастың чоохтанчатханына место алып, анаң ахчалар алып. Сірернің администрация. Аның сығара ба? Бейский районның администрациязы хоостыра парча. Я. А сірер хайди сағынчазар, ине тілі хайдағ ниме синінде поларға кирек ол паланың пастағы класста? Ну, аны чоохтап пирер, хайди поларға кирек ол? Ну, хайди тирге, хайдағ синінде поларға кирек. Школаларда ам же тимненчелер. Тимнепчелер палаларды, ниме, садикте чізе. Хайди школа, ниме, парарға, хайдағ психологический тесттер, анда нимелер толдырам, итчең. А пос тілінең хайди садикте парча тоғыс, идӧк олох синде полар. Ам чоохтап пирем мин. Аха, ам, ниме, піс Артур Алексеевичті лекция ӱчӱн алғыстирбыстыр, я, прайзына килген ӱчӱн улуғ алғыс. Ам ікінҷі чардығында мындағ, ниме, пос сағызынаң нимес, пос сағызынаң, я. Аннаңар прайзына килген ӱчӱн улуғ алғыс. Артур Алексеевич, сірерге улуғ алғыс ползын, я. Ам Артур Алексеевич піске пазох лекция пирер. Конференцияда араласса, мин полза даа, я, чарир. Алғыс прайзына. Сірернің ам даа темалар.